Naimbag nga rabiyo amin, kakabsat king gagayem iti apo. At tayo manin iti da iti nga tiyempo, nga tinipon-tipon ni Apo Diyos, tapno may tultuloy tayo iti panagadal iti sasauna, kastamit may tultuloy na iti inapanang buray kada tayo, dagiti amin nga kinapudno may pagip kanya na, kem dagiti sasauna, amin na sursuro na, amin nga aramid na kinpagyata na, iti biyag iti tunggal may sa kada tayo. Pagayatan ti Apo nga matungpal, iti amin nga pagayatan na, iti bibiyag tayo, kangrunaan na iti panakatungpal tayo, kadag iti tsansa nga itited ni Apo Diyos kada tayo, tapno mausar na tayo akas instrumento na para iti panakaiburay iti sasauna kadag iti kaaduan. So nga itatangarabi, ket impalubos man ni Apo Diyos nga daytoy nga gundaway, ket makapagtitipon tayo manin, ket pagyamanan tayo iti Santo Espiritu na iso manin ti nang idaulo, nagpatpatuloy ken matalik nga mangidadaulo kada tayo, tapno matipon-tipon tayo, dagiti daduma ita balay pagdidayawan kadag ita misyon tayo, ken dagiti daduma dagiti pagtainganda, dagiti daduma ket adadamit iti biyaheng monitor da kada tayo dingdingig da nga bayin kadag iti cellphone da aya ket dagitoy iti pamaniknik tultuloy nga kinaimbag ken kinasayaat ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Ngarod palubusan tayo manin, iti daytoy nga rabi nga ti Diyos ket sao kada tayo, babaeng iti tayo panagadal iti sasauna, babaeng ti panangisuro kada tayo iti Santo Espiritu, babaeng ti panangusar na daytoy nanumo nga di pinaakas instrumento na. Iti adalin tayo tatang rabi kakabsat ket may papan iti tibker tayo iti sao ni Apo Diyos na ya. Iti may isang Kristiyano ket nasken nga maitakder iti sao iti Diyos. Kayat nga sawen agbalin nga maada ti pundasyon maibangon saan lang nga maibangon no di ket agtultuloy nga maitakder iti sasao ni Apo Diyos. Ket deta kakabsat iti maysa pagayatan iti Apo kada tayo nga nasken nga maawatan tayo, kaya nasisita daytoy nga banag nga maamuan tayo ket pagyamanan tayo iti Dios, daytoy nga rabi ket kayat na nga ipakaamo kada tayo deta, babayin iti napanangisuro kada tayo, bayat iti tayo panagadal iti sansaon. Dawatik nga lokibinyo iti Bibliayo iti may kadwa nga Tesalonica, may kadwa nga Tesalonica, deta iti teksto tayo tatang rabi kapitulo 2, may kadwa Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 10 kitalo inggana iti 10 ket 4. Ibasa kada kayo iti Lucano ko na itoy, ngem ribing mi ti agyaman akan kanayon iti Dios, gapu kada kayo kakabsat nga dungdungwen ti Apo, agsipud ta pinili na kayo ti Dios, nanipod idi punganay, maipaay iti panakaisalakan, babaen iti panakasanktifikar ti Espiritu ken ti pamati iti pudno. Iso nangayaban na kada kayo agapo iti ebanghelyo mi, tapno magunudan ti gloria ni Apo tayo Hesus Kristo. Ni Apo Diyos iso ti mang bendisyon iti panakabasa iti sauna ket agkararag tayo pay. Apo Diyos agyaman kami maningkeng ka iti daytoy nga rabi
tinipon-tipon na kayo manin babain iti Santo Espiritu kastamit iti ayat mo nga ada iti puso mi. Ken ada kami iti panagayat mit ken panagayat iti sasaom. Tapno tatangarabi ket may tultuloy mi apo iti panang tungpal iti pagayatam iti bibiyag mi akas may isang Kristiyano ken anak mo ti Espiritu. Iso iti panagadal mi iti sasaom. Iti panagadal mi iti sasaom si kaapo ket isuro na kami ken ipaduyak-yak mo kada kami. Dagiti amin nga pagayatam nga masapol mi nga maamuan tapno maibangon ken maitakder kami kadagiti sasaom apo Dios ta tumibker kami nga tumibker iti sasaom tapno kasta agbalin kami nga natibker maysa nga Kristiyano nga saan maitultulid dagiti amin nga dakes ken amin nga basol nga agparparang kada kami ken iti amin nga iparang kada kami iti kabusor. O Diyos mi, ikomitar mi iti manakabalin nga imam dayto nga panagadal mi ket dawatin mi iti tultuloy nga panagpunom ti Santo Espiritu kada kami ket kana kami kadi iti tultuloy nga na espiritualan sirib ken tapno mawata mi dagiti may papan iti Espiritu apo Dios ken iti sasaom. Et dawatin mi nga daytoy nga sasaom nga dalim tatangarabi ket agbalin manin nga taraon kadagiti kararwa mi ken bilig ken pigsami ken mangidalang kada kami tapno dagiti kayat mo nga tungpalin mi kuno aramidin mi ket maaramid mi apo Dios babain iti bilig ti Santo Espiritu. Datoy apo ti kararag mi kaput ninagan ni apo mi nga Kristo. Amen. Daytoy duang bersikulo kakabsat ken gagayem nga intayo binasa iti daytoy nga tiyempo. Makita tayo itoy iti bulalayaw iti panakaisalakan. Bulalayaw ti panakaisalakan tayo iti napalabas iti agdama kastamit iti masangwanan. Ket upat nga importante nga banag iti intayo kitain iti daytoy nga intayo panag-adal iti manipod iti may kadwa nga taga Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 13 hanggang iti 14 iti umuna kakabsat ket makita ito'y iti panangkita iti napalabas. Nasken kada tayo nga subli-sublianan tayo iti napalabas. Ana iti napalabas kada tayo kakabsat. Dito iti kuna iti sao iti apo iti bersikulo 10 ket 3. Iti sao itoy nga agsipod ta pinili na kayo ti Dios. Nanipod iti idi punganay. Agsipod ta pinili na kayo iti Dios. Agsipod idi punganay maipaay iti panakaisalakan. Maipaay iti panakaisalakan. Kat manipod iti punganay. Datayo ket pinili ti Dios. Teta tinapalabas kada tayo kakabsat. Tapno datayo ket maisalakan. Dito iti panag kita iti napalabas. Maysa iti
importante abanag iti biyag tayo nga masapol tayong subli-sublianan. Ayan. Handay basol iti subsublianan tayo kakabsat. Dito ti problema ti Kristiyano ket kanayo nagsubli iti basol. Ayan. Tapno saan tayo masubsublianan di basol? Subsublianan tayo di jay inaramid ni Apo Diyos kada tayo. Nga panang pili na kada tayo para iti panakaisalakan. Ken iti mismo nga panangisalakan na kada tayo. Babain iti anak na abugbugtong ani Apo tayong Jesucristo. Deta iti sikreto kakabsat king gagayim. Tapno saan tayo nga makapagsubli iti basol nga nagapuanan tayo. Aya, sakbay tayo nga naisalakan. Idi naisalakan tayo, inialis na tayo ni Apo Diyos iti basol. Babain ti anak na, ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket tapno di basol, ket tagtultuloy nga maiadayo kada tayo kakabsat. Naskin launay, nga kanayon tayo nga lagipen. Di jay inaramid ni Apo Diyos nga panang pili kada tayo para iti panakaisalakan. Mamati kakabsat no kanayon tayo nga lagipen kitain di jay napalabas tatayo ti panakaisalakan tayo. Ket iso iti mang pabilig kada tayo. Mangted kada tayo iti tarigakay nga agpatpatuloy tayo nga sumursurot kani Apo Diyos ket agpatpatuloy tayo nga mangtungpal kadagiti amin nga sasauna wenno bili na kada tayo babain iti sasauna. Managbasol tayo ngem iti Diyos nagkuti baon na iti kakaisuna iti bugbugto nga anak na tapno isalakan na tayo. Iti ti tiyempo nga inawat tayo isuna kas manubot ken mangisalakan tayo. Ayan, isalakan na tayo. Kalpasan nga tayo ket dumngeg iti sasauna, ket pinati tayo iti sasao ti Diyos, naadaan tayo iti pamati ken Apo tayo nga Hesukristo. Iso nga inawat tayo iso na akas manubot ken mangisalakan tayo ken Apo tayo. Kalpasan na mati tayo kanya na kininawat tayo iso na anat na may na insalakan na tayo iti basol. Isalakan na tayo iti basol. Dito tinapalabas. Kada tayo kakabsat. Muna, pinili na tayo ni Apo Diyos. Ariti pa nakaisalakan, may kadwa, insalakan na tayo iti basol. Anya nga nagpintasin nga, maanag tayo nga nalaing daytoyen. And maawatan tayo nga nalaing. Akas may siya nga Kristiyano, nasken nga maitakder tayo iti kinapudno, iti sasao iti Diyos. Tangamin iti sasao iti Diyos, iso iti mangpatibker kada tayo. Iti pamati, ken iti panagtibker, iti tarigagay tayo nga sumurot kadagiti adang ni Apo tayo nga Jesucristo. Ken itong palim dagiti bilbilin na ken pagayatan na kada tayo. Masapol nga da tayo ket mapatibker. May takder iti sasao iti Dios. Amo yung kakabsat ado dagiti amok nga
naamamok nga Kristiyano, mo no talaga nga Kristiyano, nagbalindamit nga miyembro, iti Baptist. Nakita kisuday, di damo kat natudyuda kin nagaget da, iti Apo. Ngem, iti kalipas iti sagmamano atawen, et nagbigbigla latamiten nga panpanawan da iti sasao ni Apo Diyos. Sukatandan iti pamati da ken iti adal da may panggip iti na espirituan banag. Itata adada jay haan na husto asursuro ken haan na husto agrupo. Anak napasamak. Apay napasamak kadakwada di jay. Tisongbat kakabsat ket simple laing. Sanda anay takder kenapatibker iti sasao ti Diyos. Napukaw da iti kinapudno. Na naamuandan nga kinapudno. Ket timalikod da paylaing. Kasano nga napasama. Tisong bat, auray man pay iti kinabayagda nga nagbalin nga kami iti iglesia nga pudpudno. Iti church iti kakabsat. Ngem, handa nga na itakder. Kaya napatibker iti sasao ti Apo. Ket nalipatan damitan. No kasano isuda nga pinili ni Apo Diyos para iti panakaisalakan, kinalipatan damitan no kasano isuda nga isalakan iti Apo, manipod ti bason. Nalipatan damitan no kasano iti naramid ni Apo Diyos ngayon pakamo kadakwada iti pudno. Mabalin nga iti pastor daket naaramid na nga naisuro kadakwada iti amin. Nga gusto manipod iti Biblia. Adot nangiganda nga gusto. Ngayon iti problema ngamin, iti tao. Uray mang mangigam, no di mo kayat adinggen. At saan umit nga maawatan di ngamin, di mang mangig mo. At no hamo kayat adinggen, saan mit nga agbalin nga efektibo ken ka kitawan mit iti masursurum tadi mo mit kayat ti dinggen iti ingkamang mangeg. Ngamin amo yung importante iti panagdingig kakabsat ken gagayem. Tayo iti Biblia kunana iti libro iti Roma kapitulo 10 bersikulo 10 ket 7. Kunay dyan iti pamati ag taod iti panagdingeg. It panagdingeg iti sasao iti Diyos. Nasisita iti panagdingeg. Tangamin nagdingeg tayo iti sasao ti Apo, dinggen tayo ti mangmangig tayo nga may kaskasaba, may sursuro kada tayo nga sasao ti Apo, dumakel ken tumibker iti pamati tayo iti Diyos. Tababayin ti panagdingig, ikanap tayo ni Apo Diyos iti sagot iti pamati. Iso di jay pamati nga inusar tayo nga nangitalik iti kararwa tayo kinapo Isu Kristo para iti pakaisalakanan tayo. Kat bayat iti patuloy iti panagdingig tayo iti Apo iti sasauna at ada nga patibkeren ken padakilin papigsain ti Apo iti pamati. Isu nga nasisita kakabsat ngayon tayo mamit. Subli-sublianan, kumbaga i-review tayo, kung mati English ay. Di dyan napalabas ka tayo.
DJ pa ng pili ni Apo Diyos kada tayo ti panakaisalakan, kiniti panangisalakan na tayo babain ti anak na. Ti actual nga panangisalakan na kada tayo babain ti anak na ni Apo tayo ng Yesu Kristo. May kadwa kakabsat. Isumit iti parang kita iti agdama. Alpasan nga, tayo tayo iti napalabas, kitain tayo iti agdama itata nga pag bibiyag tayo. Kuna ito'y kakabsat. Babain iti panakasangtipar. Panakasangtipikar ti Espiritu. Nanipod, iti punganay, no? Ti Diyos pinili na kayo ko na ito. Nanipod iti punganay, maipaay iti panakaisalakan. Babain iti panakasangtipikar ti Espiritu. Dayta iti agdama, kakabsat. Iti Kristiyano, ket pinagbalin nga nasantuan iti Diyos. Kalpasan nga datayo ket na isalakan. Anat kayat nga sawen iti panagbalin nga nasantuan, hana kayat nga sawen iti agbalin ka nga super duper Christian. Iti kayat nga sawen iti panagbalim tayo nga nasantuan, di jay panangisina ni Apo Diyos kada tayo iti basol. Separation from sin. Deta iti makuna nga holiness. Ay panagsina iti basol, iso iti makuna nga kina santo kakabsat. Ket deta iti intayo pagtaktakdiran. Deta iti lugar tayo itata. Akas maysa nga naisalakan parswa. Tatag na mga Kristiyano tayo. Masapol nga agpatpatuloy iti kinasanto tayo, iti iyan tayo pagtaktakdiran, kastamit dagiti aramid tayo kakabsat. Ulit ti kakabsat, di tiyempo nga inawat tayo ni Apo Iso Kristo, kas manubot ken mangisalakan tayo, si kakit nagbalin kukwa na. Napaada ka kanya na. Deta iti ibagbagat ti Biblia nga iyan tayo itata. Pag tayo pagtaktakdiran. Ket bayat iti panagtultuloy tayo nga agyan kinapo tayo ng Yesu Kristo. Masapol nga maikan tayo ti importansya iti agtutuloy ti panagsina ti basol. Tuloy tayo nga mapasangtipikaran. Ayan. Deta kakabsat iti aramid iti panakaisalakan. Ada iti mauawagan na praktikal kinasanto. Deta iti panakasiknan iti biyag mo. Deta praktikal kinasanto. Iso ti pakasiknan iti biyag mo. Babain iti Santo Espiritu ti Diyos. Masapol nga di makil ka iti parabor. Tapno maitakder ka iti sasao ni Apo Diyos. Imbilin ti Biblia deta, masapol nga dumakil tayo iti parabor. Kakabsat ken gagayon. Masapul nga maikan tayo iti husto nga panang kita iti agdama nga iyan tayo. Kat masapul nga anadan tayo deta iti ikan tayo importansya tarigagayan tayo iti kinasanto
iti amin nga aramid tayo kakabsat ken gagay. At may katlo kakabsat nga makita tayo ito'y inikan ni Apostol Pablo iti at makuna daytoy importansya iti maudi nga pasit iti sangapulo ketalo kuna ito'y ken ti pamati iti pudno. No? Ken ti pamati iti pudno. Iti maysa anay salakan masapol nga dumakel iti naing Kristiyanoan na panagbiag. Iti pamati tayo iti pudno masapol nga umadado deta umud-uneg. Aya. Tapno haan tayo nga maguyod pay dagiti saan nga pudno sursuro. Kaya't kasawing kakabsat. Iti maysa Kristiyano masapol na ti agadal ti Biblia. Masapol mo ti agadal ti Biblia. Haan mo lang dapat nga basain ti Biblia. Adomin ti Kristiyano nalang nagbasa ti Biblia eh. Wen, inaldaw-aldaw manong kapitulo ti mabasa da deta. Mabasa da, maminano da basahin iti si bubukil a Biblia. Nalang dagbasa. Imsadot da nga agadal. Wen, dito ti problema, ti Kristiyano. No apay haanda dumakkel, kin bumilig, iti na yung Kristiyano na panagpiag da. Tangamin, handa nga agad-adal iti Biblia. Ato dagiti agdingdingeg, imahandamit kayat nga, ipapuso, no ano di jay nang nangiganda. Iti panagadal ti Biblia iso iti dalan. Tapno dumakel tayo ken mabukel tayo iti sasao ni Apo Diyos. Ingganat di ka mabukel ti sasao ti Diyos, saan ka nga maibangon ita, saan ka nga may takder, ket saan ka nga agbalin nga natibker. Iso nga nasisita kakabsat ken gagayem iti panag-adal iti Biblia saan lang iti panagbasa. Kayat nga sawen amuin tayo. No ano iti kayat nga sawen ti tunggal bersikulo nga basbasain tayo. Masapul nga dati masursuro tayo. Tunggal in tayo agbasa ti Biblia. Ayan. Masapul ang makita tayo. Maanag tekin maawatan tayo iti ibagbaga ti Apo. Manipod iti sasauna. Hanga di jay bukod tayo nga panakaawat. Dikit mo na jay impapaawat ni Apo Diyos kada tayo babayin iti Santo Espiritu na. Di jay iti pagramutan tayo iti sasao ni Apo Diyos. Iti may kapat kakabsat ket may papan iti masangwanan. Ayan. Masapul tayo met nga kitain, urepay kadagitoy nga agdama, iti masangwanan tayo. Amuyo kadi nga iti pudno nga Kristiyano adaan iso na iti napintas sa masangwanan, amom kadi jay. Ha? Ado ti Kristiyano nga haanda nga amo di jay masangwanan da ken Apo Hesukristo. Iso nga haanda nga excited eh. Handa nga isagsaganaan ken handa abangan di jay iyayaay manen ni Apo tayo nga Hesukristo. Kuna ito kakabsat, tanot ka po na, tayo kiti salakan ni Apo Diyos. Iti maudi apasit iti sangapulo, katapat ko na ito'y tapno magunudan ti gloria ni Apo tayo ay Hesukristo. Anya nga nagpinta sa masangwanan deta.
magunudan tayo to. No agsubli ni Apo Hesukristo. Iti may kadwa adaras. Magunudan tayo iti gloriana. Ayan, iti gloriana. Dato'y ket ibagbaga iti panagsubli ni Apo tayong Hesukristo. Amo tayo deta, iti makuna a rapture, kakabsat tayo. Iti English. Ayan. Iso nga masapul met ni kitain tayo, iti masangwanan tayo. Kinapo tayo nga Hesukristo. Ngainted ti Diyos kada tayo. Kuna iti, umuna nga Juan, Kapitulo 3. Umuna nga Juan, Kapitulo 3, versikulo 2, ko na ito'y, ay ayatik, ita anak na tayo ti Diyos. Ket saan pa'y maipangarangarang, no anyan tayo to, amo tayo, nga no iso maiparangarang to, umasping tayo to kinkwana. Ta iso makita tayo to kas ti kinaisuna. Ay, umasping tayo to kinapo Hesukristo data ti bagbaka. Nga magunudan tayo iti gloriana. Agbalin tayo to a perfecto, ta ialis na tayo iti presensya iti basol. Ijayam na haan tayo to pulos agbas-basulin. Anya nga nagpintas ang masangwanan kina po Hesukristo. Adaan tayo kakabsat ng gayim. May sapay, kabinet Biblia iti taga Kolosas, Kapitulo 1, versikulo 27. Kolosas, Kapitulo 1, versikulo 27. Kuna ito'y isuda a kinayat ti Diyos nangipakaamuan no anyat ti kinabaknang ti dayag. Daytoy a palimid iti tenga dagiti hintel at ti kada ni Kristo kada kayo iso ti inanama ti gloria. Anya nga nagpintasen nga masangwanan, adaan tayo, ti Apo. Napimpintas tetangim dagiti masangwanan na tayo pagtrab-trabawan, nakayat tayo nga pagbalinan, na mapukaw tumit lang deta, na kung masangwanan. Intayo kin Apo Hesukristo, ada kanya na, iti na kastalaunay, napintas nga masakbayan tayo, ken masangwanan tayo. Deta iti may isang ikan tayo iti attention ti panagbiag tayo dati ng lubong tapno maitakder tayo ken mapatibker tayo iti sasao iti Apo kakabsat. Ket nakita tayo iti daytoy dua nga bersikulo nga nangpid kada tayo iti bulalayaw ti panakaisalakan. Datayo ket naisalakan, agtultuloy tayo nga isalsalakan, ken may katlo, isalakan tayo, ti Apo. Naisalakan tayo, iti panusa iti basol, iso ni patay. Dati tinapalabas, itataagdama, itultuloy na tayong isalsalakan ti Apo, iti bilig, iti basol. Kaya iti masangwanan tayo nagsubli ni Apo tayong Hesukristo. Kompleto panakaisalakan tayo, tayo isalakan na tayo, iti sangwanan, iti basol. Presensya iti basol. Tinan mo yung kakabsat na nagayim. Amin dagita, ti Diyos laing, iti makin aramid. Ayan. Ti Diyos laing, iti makin aramid. Iso nga masapul nga maanag tayo nga laing daytoy. Importansya, iti panagsukimat tayo. Iti napalabas, iso ti panang pili, ti Apo kada tayo para ti panakasalakan, sinipod pa tiyag na nayon.
ti panangkita tayo. Itaag dama. Aya, nga, ada tayo ngagbibiyag iti daytoy nga lubong. Na tayo kit na sanctifikaranin ti Santo Espiritu. Iso nga deta, nga sanctifikar kada tayo agtultuloy nga pagbiyagan tayo. Ikan tayo met. Iti attention, iti idadakil tayo. Iti na yung Kristyano na panagpiyag. Tap na mapasamak deta, adalin tayo ti Biblia. Ken may kapat, kitain tayo ti masangwanan tayo. Dahito yung upat nga banag, mamati ang kakabsat nga gayam, nga dakel iti maaramid, maramidan ti biyag tayo. Tapno da tayo ket maitakder ken mapatibker iti sasao ni Apo Diyos. Agkararag tayo, agyaman kami king kaapo. Dahito yung arabi, nalawag manin, iti ka panang isuro, panang iburay, iti sasaom kada kami. Tati Santo Espiritum, iso iti, nang iti panakaawat, sirib kada kami Apo Diyos. Agyaman akmanin, iti panangusar, iti dahito yung mga adipem, nga instrumentum, tapno maipadanon, iti sasaom, kadag iti adu, ang tatao kang runa na kadag iti anak mo. Nga, yung katinipon-tipon tatangarabi, tapno tultuloy, nga maadalan iti sasaom. Kadi Apo, ipadanan nyo pa dayto iti adu pa yung tatao, kut usarin nyo dayto yung saon. Nga manglukat, iti panunot, mata, puso, dagiti tatao nga wampay iti panakaisalakan. Mabigbigda iti aramid mo Apo. Ket patienda da ito ay awatin da kumani Apo Isu Kristo, tapuso da, kas manubot ken mangisalakan da. Hingga na ito naman misa na Biyernes Apo, itultuloy mo kadi iti panang tarabay kada karami, iti da ito manin nga lawas, tultuloy iti panang salakan kada kami, kada iti dakis nga garari nga damay iti lubong. Yadayo na kami. Iti temptasyon kastamit. Iti anyaman sulisog wino saksakit Apo Diyos. Dagiti masakit. Iga siligmiking kak dawatin iti panakalaing da. Amin nagkasapulan. Ipayam ka di ida. Naan niya iti kasapulan da Apo. Tasika. Iti pagapuanan. Ti amin nga masapul mo ti biyag. Kang runa na iti panagbiag mi. Ano yung Kristyanuan. Bayat ti kinadami ti dahil nga lupa. When Apo, tagyamanan da ka kiti sublimiking kati amin nga dayaw. Tasika iti Diyos mi nga nadayagin. Karapat dapat kamay dayo. Hingga na ito naman misa na Biyernes. Dito Apo ti kararag mi, gapo tinagan ni Apo mi Isu Kristo. Amen. Tamanin kakabsat king gagayem, iti nagpatinggaan, temporaryo, ti panagadal tayo, ti sasao ti Apo, ti dito nga online Bible study tayo, iti kuna, iti Biblia. Hingga na ito naman misan nga Biyernes, manin, niso na iti agnina, na imbag nga rabiyo amin.